أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga pagali nami, manga lusud ami sa tian, mamakakineg sa kanu nia ba a bitiala patadem. Aden kalinian nami papedtadem sa lekitanu tanan kalu-kalu makaenggay a guna sa lekitanu tanan. Endu kalu-kalu sia ba madsabap i kaaden na gilek, kaaden sa lekitanu na gilek sa nia ba a patadem sa lekitanu. Manga lusud ami sa tian, babay mama, suled ku a babay, suled ku a mama, babu, bapa, na amaingka bibiag ka pan sia sa dunia, ka nambamatan nengka atawa ka gadsima-sima nengka su agama nengka, na barabahagian ka. Labi-labi den i su kapegsima-sima nengka sia sa kanu agama nengka, ibangagian nengka, pedsabutan nengka, na ya labi mas labi i kasuwerte nengka. Pagali sia sa kanu agama Islam, ya tanu pangagian endu nia tanu bitiala saguna na makapantag sa kapegkapatay. Kapegkapatay a nia na ya ustu na dikena sekanin pakagilek. Kagina dikena pakagilek ka langun na taw matay bun. Ugaid a ya makagilek na dala mambalututa a mapia. Dala mambalututa a simba sa kanu Allahu Ta'ala. Endu da kadsaksian a manga taw a tagapeda, tagagalu sia ba sa nia ba a dunia. Namba i makagilek. Ka nia pakapasurga sa lekita na panananggula ta sa kanu Allahu Ta'ala. Ya nin maana na ya pakapasurga sa lekita na simba ta sa kanu Allahu Ta'ala. Serta na entu ba a simba na kalinian nu Allahu Ta'ala. Endu kalinian ta bun mambu. Da kapegkaplisin a maya ba i kapegkasurga na taw. Maya ba i pakapasurga sa taw na. Ya bitiala nu Allahu Ta'ala sa dalem a Qur'an na tig nin, ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Ya nin maana, endu tig u Allahu Ta'ala, endu paliun lu sa gay a mauli, pambuaten lu sa gay a mauli. ونخرج له يوم القيامة كتاب. Lu sa gay a mauli su kitab. Entu ba a kitab na sinulatan sa kanu langun-langun nu galebekan nengka. Aden antu a ya ta den kataw, banamal ta den pedtegel sia sa dunia. pedsayangen ta den i oras ta. Na kena ka sia ta besen gasayang i oras ta, sia ta gaudal i oras ta sa galebekan a di kalinian nu Allahu Ta'ala. San ta ba gasayang i oras ta. Na ilay ka pagali. Ilay ka seler ku. Endaw nengka gasayang i oras nengka? Aden manga taw a sia nilan pedsayangen i oras nilan sa dunia. Panun a dunia? Ya nilan banamalan na kakuyag nilan endu kapegkapia na ginawa nilan. Ugaid na su kabaguyag nilan sa ngiawa nilan endu kapia na ginawa nilan sa surga na di nilan banamalan. Na ngin i resulta? Tig u Allahu Ta'ala, pembuaten ku salkanu. Pembuaten ku lu sa gay a mauli su kitab. Yalqahu manshura, na mambetemuan nengka, madsangulan nengka. Mabatia nengka den lu ba i kapianan nengka, kawagan nengka, na ya makagilek lu ba, na ya marakel a galebek nengka na mawag kumin sa kanu mapia nengka. Namba i makagilek anan. Ugaid amengka ya marakel i galebek nengka a mapia sa kanu mawag, na barabahagian ka. Ngin pan, u masulte bu i langun a kalimbanan ta sia sa dunia nia, na kadtaubatan ta taman sa lu ta ba masuat a kapatay, na barabahagian ta. Nakabagi ka seler. Ugaid na amengka sia ka minatay sa da nengka gakalendema i aden gay a mauli, na nalugi ka. Nalugi ka. Ngin i nadtalu nu Allahu Ta'ala salka? Tig nin, "Iqra kitabaka." Batia ka su kitab nengka. Batia ka. Nia ba sipat a taw a nia sa dunia malebut. Ha? Na lu sa gay a mauli di den makandalebut, di den makadawa. Sipat a manusia gaid sa dunia nia i makadawa. Na lu sa gay a mauli na itagu ta sa ginawa i di ta den makadawa. Di ta den makaenggay sa reason lu sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Namba pagali sia sa kanu agama Islam. Na ngin i edtalu nu Allahu Ta'ala? Tig nin, "Iqra kitabaka." Batia ka su kitab nengka. A namba a kitab, binafsika. Na kanu ginawa nengka namba. Leka a kitab inan. Batia ka i pinggalebek nengka anan a di mapia, endu batia ka i mapia nengka anan ka pedtimbang ka entain i madakel. Ha? Iqra kitabaka kafa binafsikal yauma alaika hasiba. Nia ba gay, tig u Allahu Ta'ala. Na nia ba i kapegkuinta salka. Nia ba i kapegkuinta salka. Iqra kitabaka kafa binafsikal yauma alaika hasiba. Na panun u nia ta ganggalebek, nia ta kadadakelan a ganggalebek i di mapia. Pedsagad i malulem. Gambamatan nengka i senang sa mapita, taman sa kapedsidep nin sa malulem na di nengka gagakendem. Di nengka bun madtalu i astagfirullah. Di nengka bun magkendem i kadtalu nengka. Pegang ka pedtege sa limu nu Allahu Ta'ala sa pageletan a mapita endu malulem anan na di nengka bun madtalu i alhamdulillah. Di ka bun makapanginsukuren sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pedtatawa ka den pedtege sia sa liliu na nia ba a lupa. Na di nengka gapagitung i aden gay apia suara nengka na di den makineg a ped nengka. Su legu nengka. Na di den makineg a ped nengka sia ba sa nia ba a liliu na lupa. Na ngin i kaangen nengka lun? Batia ka su kitab nengka, tig u Allahu Ta'ala. Pakadsangulan nengka su listan nu pinggalebek nengka. Pakadsangulan nengka su listan nu pinggalebek nengka sia ba sa dunia. Na makadsendit ka den. Aden antu na amengka ya madakel a nanggalebek nengka i mawag, na mapangangani nengka i makambalingan ka sa dunia. Ugaid a di ka den makambalingan. Di ka den makambalingan. Madakel i matun nengka a manga taw a di nilan panamalan i gay mauli nilan. Taman sa goma den silan a kapegkapatay. Taman sa pebpatay den silan. Sekali nilan gatun i sendit nilan. Na amengka uli na sekali nilan gatun i sendit nilan na mauli den. Da den bagatrasanul. Ngin i bitiala nu Allahu Ta'ala? Tig nin, "Wa likulli ummatin ajal." Langun a ummat a nia na aden diangkan a uyag-uyag nin. Fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Amengka makauma den sa kanilan, tig u Allahu Ta'ala, i diangkan a uyag-uyag nilan, na di den i namba makasundul atawa ka di makaatras sa apia-apia lu bu a kutika. Di den mapangeni me, ya Allah, di ka pan pegkua i umul ku a nia. Dili. Di nengka mapangeni amengka san den su kapatay. Wala yastaqdimuna, di bun menem makasundul. Ka namba a gay na matay tanu den. Namba a gay na pebpatay ka den. Pagali sia sa kanu agama Islam. Seka a mangura, seka a suer ku, na endaw nengka pedsayangen i oras nengka? Aden timpu a makadsendit ka. Aden timpu a makadsendit ka. Na ngin i bitiala nu Allahu Ta'ala? Tig nin, batia ka su kitab nengka. Batia ka su sinulatan sa leka atawa sinulatan sa langun a galebekan nengka. San nengka ba mailay, san nengka ba madsima-sima i amengka ya madakel a nanggula nengka i mawag kumin sa kanu mapia. Endu ya makagilek a da den a benal isa a mapia a nalinian nu Allahu Ta'ala a nanggalebek nengka. Ka san nengka ba mailay sa namba a kitab. Ngin i seged nin, tig u Allahu Ta'ala, "Yauma alaika hasiba." Nia ba a gay na nanget den sa leka, tig u Allahu Ta'ala, i kagkuwinta sa leka. "Man ihtada fa innama yahtadi li nafsih." Entain nganin i midtinidtuan, entain i tinutun nin i ginawa nin sia sa lalan sa kanu Allahu Ta'ala. Ha? Entain i midtinidtuan, timuntul sa lalan sa kanu Allahu Ta'ala na tinutun nin i ginawa nin sa kasurga nin. "Wa man dalla fa innama yadillu alaiha." Entain menem i midtadinan, saben-sabenal na tadin sekanin, tig u Allahu Ta'ala. Na tadin. Da kablisin. Ilay nu i manga taw a nia, madakel i mailay nengka a manga taw. "Ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya." Katawan nilan den a benal, atawa ka katawan nilan a benal i kapayagan a uyag-uyag sia sa dunia. "Wa hum anil akhirati hum ghafilun." Ugaid na su akhirat nilan na pedtalipendan nilan. Belipatanan nilan. Pagali sia sa kanu agama Islam, lusud sa tian. Taman a bibiag ka sia sa dunia na barabahagia nengka amaika kambamatan nengka, kadsimasiman nengka, atawa madsimasiman nengka i agama nengka. Labi-labi den u ya nengka kadsimasima sa kanu agama nengka i sabutan nengka, pangagian nengka. Na namba i kauntung nengka. Bagu ka matay na makadtaubat ka, bagu ka matay na marakel i malimud nengka simba sa kanu Allahu Ta'ala a kadsaksian a idsakamanusia nengka. Ugaid na amaika ya nengka kapatay i sia ka natabu sa di ka kalinian nu Allahu Ta'ala. Amaika sia ka minatay sa ya nadsaksian na manga taw sa leka i kapendupangan nengka, kapendaruakan nengka, na sangat a makalidu sa ginawa. Na lugi-lugi ka den a manusia. Di ka ya pebagiral i kiug a ginawa nengka. Di ka ya bagunuti i kiug a ginawa nengka. Ka ya ka unuti, ya ka ilay, ya ka edsimasima, na ngin ba su Allahu Ta'ala sa leka? Namba i enggi ka sa aga. Lu sujatian sia sa kanu agama Islam, na di ka ipedtagu sa ginawa i makadawa ka lu sa gay mauli. Di ka temagu sa ginawa i makadawa ka. Di ka temagu sa ginawa i aden kasenditan nengka. Enduken? Ya bitiala nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na tig nin, "Wala taziru waziratun wizra ukhra." Di nengka mandusa. Ha? Di mandusa nu lusud nin sa tian. Apia pan ngin, na di makua na ped nengka i kadusan nengka. Di mapamusan, di ka makasendit sa tig nengka sabap aku man da makalurup sa nia ba a surga, ka sabap sa kani kuana, di. Di mandusa nu lusud nin sa tian. Ya nin maana di mandusa nu lusud nengka sa tian i dusa nengka. Ya nin kapantekan na da kasenditan nengka. Da kasenditan nengka. Ha? Labi-labi den u natingguma ka na bantang. Ugaid amaika da ka matingguma na bantang, su Allahu Ta'ala i matulun. Ugaid amaika nakauma sa leka i benal ka da nengka ipamamantag, na seka den i taw a nalugi. Seka den i taw a nalugi. Ya bitiala nu Allahu Ta'ala na tig nin, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Langun a bangiawa na makananam, makatepeng sa pidtalu a kapegkapatay. "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannata faqad faz." Entain i malepas nin i ginawa nin sa naraka, ya maitu a kalinian nin su Allahu Ta'ala, endu kalinian bu mambu sekanin nu Allahu Ta'ala, na makaludep sa surga. Saben-sabenal na makauntung. Na panun? Endu nengka ipedsanggul i beneng nengka? Baguyagen nengka i badan nengka sia ba sa nia ba dunia. Ugaid na su ngiawa nengka na di nengka baguyagen. Sia sa dua timan a dalpa a da kapelisi na kapawangan nengka. Ngin intu ba dua timan antu a dalpa? Namba su pakuburan nengka, endu namba su gay a mauli nengka. Manga lusud sa tian sia kanu agama Islam, itagu tanu sa ginawa i dunia nia na paidu bu ged i nia. Endu sekitanu ba nia na malegan tanu bu sia ba sa nia ba liu na lupa. Malegan tanu bu sa niya ba, malegan tanu bu sa kanu niya ba a dunya. Na taman a di pan pakauma sa lekitanu su kapagkapatay, na edsendit tanu den manga lusud sa tian sa kanu agama Islam. Kagina ka maitu, na pangenin tanu sa kanu Allahu Ta'ala i su niya ba a bitiala tanu na makaenggay a guna sa lekitanu. Makaenggay a guna sa lekitanu. Sa maumbal i niya ba a bitiala tanu sa mabaluy a sia tanu ba makua i gilek tanu, endu kagkelemek u pamusungan tanu. Sia bun den taman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.